Demokraatit siulittaasorigallagaat Nivi Olsen ukiup affaa matuma siorna politikkikkut sulininni pillugu toqumiksioorasaarneqarpoq. Nivi Olsenillu toqumiksioorasaarneqareerluni oqalliseriaaseq akuersaarneqarsinnaanngitsoq atorunnaarsikkusullugu eqqartuussivimmut suliassanngortitsivoq. Politikerit oqarsinnaasut oqaraangata aammalu nuannarineqanngitsunik aalajangigassanik aalajangigaangata nalinginnaasunngussanngilaq siorasaarneqassasoq. Aamma meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisoqartillugu sakkortunerusumik pineqaatissiisoqartalernissaanik Inatsisartut piumasaqarnerat pillugu nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta ammaqqikkiartuaartinnissaanut pilersaarut ataasinngorpat saqqummiunneqassasoq Naalakkersuisut tusagassiiviata ullumi nalunaarutigaa. Partiit siulittaasui Kim Kielsenip ullumi ataatsimiigiaqquai. Taakku nunatta coronap ajornartorsiortitsinerata kingorna qanoq ammaqqikkiartornissaa ataasinngorpat saqqummiunniarpaat. Timmisartukkut angallannermut killilersuinerit maanna atuuttut maajip ulluisa 31-anni qaangiuttussaapput. Tassa ullut qulingiluaannanngorput. Nunatsinni Danmarkimut aallartoqarsinnaavoq, kisianni nunatsinnut angalaniartut aatsaat immikkut akuerisaaqqaarlutik angalaqqusaallutik. Partiilli siulittaasui Kim Kielsenimit ullumi ataatsimiigiaqquneqarput. Taakkulu ammaqqikkiartornissamut immikkoortoq siulleq ataasinngorpat saqqummiutissagaat tusagassiivimmiit paasissutissiipput. Ammaqqikkiartornissamullu periusissiaq ataasinngornermi ullaakkut qulingiluanut saqqummersinneqassasoq ualimut nalunaarutigineqarpoq. Saqqummiineq KNR TV-kkut KNR GL-ikkullu toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisoqartillugu sakkortunerusumik pineqaatissiisoqartalernissaanik aalajangiiffigisassatut siunnersuut Inatsisartut tamarmiusut tunuliaqutserpaat. Inatsisartunut ilaasortat taasseqqullugit qinnuigaakka. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu pineqaatissiisarnerup sakkortusinissaanik nunatsinni unnerluissussaatitaasut kaammattorneqarnissaat siunertaralugu naalagaaffeqatigiinnermi oqartussaasut saaffigineqarnissaanik Naalakkersuisut peqquneqassasut Inuit Ataqatigiinneersup Sofia Geislerip siunnersuutaa Inatsisartut tamarmiullutik akuersaarpaat. Nuannaartorujussuuvunga pissutigalugu misigisimagama innuttaasut kissaataannut qanillattuinermut alloriarnertut una isigisariaqartoq pingaarutilerujussuaq. Taamaammat Inatsisartuni ilaasortat tamarmiullutik pinngitsooratik taamatut tunuliaqutiginera uannut isumalerujussuuvoq. Minnerunngitsumillu qularnanngitsumik innuttaasunut amerlasuunut isumalerujussuussaaq. Nunatsinni pinerluttulerinermi inatsisip allanngortinnissaanut Danmarkimi inatsiseqarnermut ministereqarfik kisimi iliuuseqartuusinnaavoq. Taamaattumik Naalakkersuisut danskit oqartussaasui attavigisariaqassavaat. Inatsiseqarnermi ministerimi, justitsministeriami Danmarkimi saaffiginnissaanut ulluni tulliuttuni akuerineqarnerata tunngaviga kingunerisaanik. Taavalu pilersaarusiornerit tullinnguutissat sutigut allannguissaagut. Inatsit taanna Danmarkimi Folketingikkoortumi imaat aaqqitassaavoq, qallunaat nunatsinni taava inatsisit suut allanngussappat. Taakku suliat tullinnguupput. Naalakkersuisut siunnersuutaat piviusunngussappat pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut aningaasat amerlanerusut atorneqartariaqarput. Sulisunillu amerlanerusunik ilinniartitsisoqartariaqarluni. Taamaaliortoqanngippammi pineqaatissinneqarnissamut utaqqisut amerlavallaalissapput. Tamannali aporfiliusariaqanngitsoq siunnersuuteqartoq isumaqarpoq. Siusinnerusukkulli Inatsisartut Naalakkersuisunut piumasaqaateqartarsimapput pineqaatissiisarnermut tunngatillugu naalagaaffiup iluani oqartussanut saaffiginninnissaannut. Taakkuali ukiorpassuarni matuma siorna qaqinneqarsimasut ukiut qulit suli tigussaasumik kinguneqartinneqarsimanngitsut. Taamaattumik nunatsinninngaanniit Qallunaat Nunaannut akisussaaffimmik tassannga tigummiartunut piumasaqarnissarput, sakkortuumik uteriiserluta piumasaqarnissarput inissaminiiginnarpoq. Inatsisartut inatsisinut ataatsimiititaliaata allagaa naapertorlugu Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisimasut pinerliisimasunut pineqaatissiissutit agguaqatigiissillugit ukiup aappaata affaata ukiullu marluk akornannik maanna sivisussuseqarput. Demokraatit siulittaasorigallagaat Nivi Olsen ukiup affaa matuma siorna politikkikkut sulinini pillugu toqumik siorasaarneqarpoq. Nivi Olsenillu toqumik siorasaarneqareerluni oqalliseriaaseq akuersaarneqarsinnaanngitsoq atorunnaarsikkusullugu eqqartuussivimmut suliassanngortitsivoq. Demokraatit siulittaasorigallagaat Nivi Olsen Facebook aqqutigalugu toqumik ukiup affaa qaangiuttoq siorasaarneqarpoq. Aallaaniarlunga siorasaarneqarnikuugama taamaattumik eqqartuussivimmi taanna isumagissuarpoq qaammat naappani. Aallaaniarneqarlunimi toqumik siorasaarneqarnini imminerminut sunniuteqarsimasoq oqarpoq. Soorlu anileraangama pisiniarniaruma, inuit akornannut piniaruma, kammalaatikkalu kaffeerniarutta, inuk taanna sumiippa aallaannikkumalluni siorasaarinikoq. Nivi Olsenilu aatsaat taamatut politikkikkut sulinerminut tunngatillugu siorasaarneqalernani oqarpoq. Aallaanninniarlunili toqumik siorasaarisoq killissaminik qaangiisutut isigigamiuk politiinut tunniussimavaa. Nalinginnaasunngussanngilaat aalajangiisimatilluni pisariaqartunik, taava isumaqassanngillat inuiaqatitta ilaanninngaanniit killeqanngitsumik siorasaarineq ammaannassasoq. Nivi Olsenili kisiartaalluni taama aqqusaagaqanngilaq. Politikerimmi arlallit nikanarsagaanertik saassutarineqarnertillu pillugit siusinnerusukkut saqqummiussaqarnikuupput, soorlu Demokraatit siulittaasorisimasaat Niels Thomsen Siumumeersorlu Doris J. Jensen. Politikkikkullu suliaqartunut siorasaarisarnerit unitsinneqartariaqartut Nivi Olsen isumaqarpoq. Politikerit oqarsinnaasut oqaraangata aammalu nuannarineqanngitsunik aalajangigassanik aalajangigaangata nalinginnaasunngussanngilaat siorasaarneqassasut. Pissutsillu taamaattut unitsinniarlugit politiinut tunniussinerminut peqqutaaqataatillugu oqaatigaa. Taamaattumik aamma politiinut tunniuppakka. Eqqartuussivimmi erseqqissarusuppara peqqinnanngilaq aamma pissusissamisuunngilaq inuk suliniuteqartoq nunaminnut taamatut siorasaassallugu. Demokraatillu siulittaasorigallagaat aallaammik aallaaniarneqarluni toqumik siorasaarneqartoq siorasaarinerit timitalerneqannginnerini piaartumik killilerneqartariaqartut oqarpoq. Annilaangagivara siunissami killiliinngikkutta piviusunngortinneqarsinnaaneri ukua siorasaarutit. Tassungalu killinnginnitsinni qisuariarfigisariaqarpagut sakkortuumik. Eqqartuussineq maajip 28-anni ingerlanneqassaaq. Ilulissani eqqaavissuup ikuallannera ulluni arlalinni qamisarneqassaaq. Ikuallattoq suli qamisarneqarpoq, taannali nunap ataaniingaatsiarpoq, Jens Dahl KNR-imut oqarpoq. Taassuma oqarnera naapertorlugu ikuallattup qaqugu qamivinnissaa suli nalorninarpoq ullulli arlersinnaagaat oqarluni. Ikuallanneq pingasunngormat ulloqeqqanut qiteqquttoq naammattoorneqarpoq. Qatserisartut ilungersorlutik qaminniarsarigaat upalungaarsimasut pisortaat oqarpoq. Qatserisartut imermik aalleqattaarlutik illoqarfimmut ikuallattumullu uteqattaarput. Taakkualu aqqutissaannik assersuisoqannginnissaanik innuttaasunut kaammattuutigineqarpoq. Maannali imaaniit imermik qamisaasinnaanissartik sulissutigigaat upalungaarsimasut paasissutissiipput. Nuummi meeqqat inuusuttullu kigutaat equngasut narlorsarneqarsinnaajunnaarput. Bøjlit atorlugit narlorsaanissat atorunnaarsinneqarput. Kigutilli narlorsarneqalereersimasut naammassineqaqqaassapput. Naalakkersuisut tusagassiuutinut taama nalunaarput. Soorunami kissaatigerusuppara maannakkoqqissaaq naammattunik aningaasaateqarlutalu. Kalaallit Nunaat tamaat kigutilerisunik immikkut ilinniagalinnik kigutinik narlorsaanissamut neqerooruteqarsinnaassalluta. Kisianni peqqinnissaqarfimmi suliassat allat amerlasuut pingaarutillit pissutigalugit politikeriusugut nuna tamakkerlugu kigutit narlorsartinnissaannut aningaasanut inatsimmi 2020-mut aningaasanik nassaarsinnaasimanngilagut, Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Martha Abelsen oqarpoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit ikilisarniarlugit suliniutit iluatsilluarsimasut Killiliisap ukioq kingulleq nalunaarusiarisaa pillugu ilaqutariinnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen naliliivoq. Suliniummi Killiliisami pingaarnertut sammisat arfinillit 2018-imi aalajangersakkat makkuupput. Suliniutinik soorlu paquminartuujunnaarsitsinissamik aamma kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup oqaluuserineqarnerunissaannik paasissutissiisarneq, pitsaaliuinerup pitsanngorsarneqarnissaa, oqartussaaffiit assigiinngitsut soorlu politiit, kommunit, naalakkersuisoqarfiit allallu suliniutinik suleqatigiinnerunissaannik suliniutit, eqqugaasut ilaqutaasullu suliniarfigineqarnerat, nunaqqatigiit suliniarfigineqarnerat kiisalu inuit kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornermik pissusilersortartut suliniarfigineqarnerat. 2019-imi isiginnaagassiaq Piviusulersaarut pilluarneq ersigiunnaarpara saqqummersinneqarpoq. Tassani kinguaassiuutitigut innarlerneqarnerup kingorna ingerlariaqqinneq pitsaasumillu inuuneqalerneq kinguaassiuutitigut innarlerneqarsimasut marluk oqaluttuaraat. Suliniutit iluatsilluarsimanerannut isiginnaagassiaq taanna takussutissat ilaattut assersuutigineqarpoq. Sunaaffa oqiliisissaasimasut. Isiginnaagassiaq Piviusulersaarut pilluarneq ersigiunnaarparami kinguaassiuutitigut atornerlunneqareernerup kingorna ingerlariaqqinneq pitsaasumillu inuuneqalerneq oqaluttuarineqarput. Kinguaassiuutitigut innarliinerit pillugit paqumissutsitsiunnaarnissaq inuiaqatigiinnullu neriuuteqalersinnaanissaq isiginnaagassiami ilaatigut siunertarineqarput. Imalu ilaqutariinnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Killiliisami suliniutit kinguaassiuutinik atornerluisarnermik ataatsimoorluta akiuiniarnitsinnut pingaaruteqarluinnartumik allanngueqataanerat tulluusimaarutigaara, Martha Abelsen oqarpoq. Isiginnaagassiaq Nuummi, Ilulissani, Aasianni, Maniitsumi, Narsami Tasiilamilu siorna takutinneqareernerata kingorna oqallitsitsisoqartarpoq. Tamannalu iluatsilluarsimasoq Killiliisap 2019-imi nalunaarusiaani ilaatigut allaqqavoq. Imalu Killiliisa pillugu ukiumoortumik nalunaarusiap saqqummersinneqarneranut atatillugu ilaqutariinnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Inuiaqatigiinni meeqqat taamatullu inersimasut toqqissisimanartumik atugassaqartinneqalernissaannut suleqatigiilluta ataatsimoorlutalu akisussaaffimmik tigusinerput nuannaarutigaara. Suleqatigiinnerup pilersinneqareersimasup ingerlalluaannarnissaa uannut pingaaruteqarluinnarpoq. Tamanna kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit ikilisinnissaannut tunngaviummat Martha Abelsen oqarpoq. Killiliisap ukioq kingulleq pillugu nalunaarusiaa suliniutiginiakkallu Namminersorlutik Oqartussat nittartagaanni nanoq.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Nunatsinni siullerpaamik ulloriarsioqalerpugut. 25-nik ukiulik Ivalu Barlach Christensen immikkut ilisimatusaatigalugu specialiliani naammassivaa. Imminullu ulloriarsiutut, tassa astrofysikeritut, ilisaritsisinnaalerluni. Ivalu Barlach Christensen Sverigemi Lundimi ukiut kingulliit marluk astrofysikeritut ilinniarpoq. Coronalli ilungersunartorsiortitsinera pissutigalugu nunatsinniit inaarutaasumik suliani qaammatit marluk naammassiartorpaa. Pingasunngormallu paasivaa ulloriarsiutut imminut ilisaritissinnaalerluni. Eqqumiilaarpoq kiisami angorusutat angullugu. Taava kisianni aamma corona peqqutaanera ajoraluartumik angerlarsimaninni mailinnaannartussaallunga taava soorlu siniffinni ullaakkut iterlunga mailinnasimallunga angusisimallunga. Harvardip qulaaniittoq teleskopi qanganisarujuni 1900-kkunni atorneqartarnikoq. Ivalup Aalborg Universitetimi fysik matematikkilu ukiut pingasut ingerlatereerlugit Sverigemi Lund Universitetimi ulloriarsiuuttut ukiut kingulliit marluk ilinnialerpoq. Ilinniarnerminut atatillugu angalasarpoq, soorlu uani assimi USA-mi NASA-mi pulaartoq. NASA-miillunga seqinitta eqqaaniittoq, seqinitta illuatungaaniittoq teleskopi taanna aqunneqartoq tassani. Ulloriarsiooq specialiliani naammassereeraluarlugu ilinniaqqinniarpoq. Ph.d.-mut ingerlaqqilerpunga, ukiariartornerani Tysklandimunuussuunga, nammineq ilisimatusarnermik ingerlaqqillunga. Assit taakkua takusartakka qanoq assilineqarnikuunersut isiginnaarlunga nuannersuata. Tappavanerujussuarmi inornartumi pissutsit qanoq ingerlaarneri ilai kalaallisut nassuiarnissaat tupinnanngitsumik nassuiaruminaasinnaasartut Ivalu nassuiaavoq. Ulloriarsiuunngorniutinili paasiuminarsarlugu ima nassuiarpaa. Galaksitta ineriartornera, pinngoqqaatit qanoq ineriartorsimaneri taavalu nuiarsuit qanoq allanngorarsimatigineri galaksitta pinngornerani ullumikkumut taanna misissugaara. Suut paasivigit? Paasivara ilimagisatsitut ingerlasimasoq, uku pinngoqqaatit assigiinngitsumi pissuseqartut taavalu ullorissat angissusaat assigiinngitsiterlutik, pinngoqqaatit assigiinngitsut pinngortartut taavalu silaannarmut supineqartarlutik. Ullorissat taama ungasitsigisut sammissallugit nunarsuatsinni piffissaq sivisunerusoq eqqarsaatigalugu Ivalu qanoq takorluugaqarnersoq aperaarput. Anguniagarilaarpara professorinngorniarnissaq, ilisimatusarnermi aamma ingerlatiinnarlugu, universitetimi sulinissaq, vejlederiunissaq, tamakkua, universitetimi ingerlaqqinnissara taanna siunertarivara. Ivalu Paula Christensenip ulloriarsiuutut inaarutaasumik misilitsissutini, tassa specialiliani angusiffigereeraluarlugu naammassivinnissaminut fagi ataaseq suli amigaatigaa. Taannalu juunip tallimaani misilitsiffigissavaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat nittartakkatsinni KNR.gl-imi imaluunniit Radioavisikkut malinnaavigineqarsinnaassapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.